Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн 13-ӧд съезд мунас Сыктывкар да Кебра сиктын тавося июль 4-ӧд-6-ӧд лунъясӧ. Став муниципалитетын эштісны нин конференцияяс, бӧрйисны делегатъясӧс да кыпӧдісны юалӧмъяс, мый быть колӧ видлавны. Казьтыштам, съезд мунӧ нёль воӧн ӧтчыд. Быд пӧръя видлавсьӧны медся ёсь юалӧмъяс, сиктса олысьяслӧн тӧждъяс. Тавося чукӧртчылӧм кежлӧ дасьтысьӧм йылысь «Юрганлӧн» эфирын висьталіс национальнӧй политика министр Роман Носков. Республика Коми вошла в число 10 первых пилотных субъектов, в которых Федеральное агентство по делам национальностей реализует программу по созданию переводчика на Яндекс-платформе. В наше техническое задание входит составление 100 тысяч пар предложений. Сегодня заключен договор с 16 переводчиками, которые готовят 100 тысяч пар для перевода. Наше техническое задание предусматривает, что до июля этого года мы должны направить их уже для возможности размещения в Яндекс-переводчике. Когда они появятся там реально, сказать пока, наверное, нельзя. Мы не знаем дальнейшую, как бы, дальнейшее движение этого. Надеемся, что до конца года он появится. Роман Носков содтіс: таво Комиын нуӧдасны этнофорум да молодёжный этнодесант, а нӧшта уна аддзысьлӧм, мый сиӧма Семья волы. Талун республикаын олӧ 120 войтыр петкӧдлысь. Ӧтувтӧ найӧс 70 национальнӧй культурнӧй автономия.